4 ohm yük. Gece saat 2. Şimdi size 4 ohm yükte ne yapıyor? Bak onu göstereyim bir. Şunu da açayım da bari görsünler. Amfi. Bu duyduğunuz da fan sesi. Şöyle bastığınızı kurayım. Onu bir kızartayım ben. Oo. Evet, bu ışık resonans telinden çıkıyor. 4 ohm. Klipsiz. Piksiz, tertemiz. Şöyle biraz yüklenelim. Biraz daha yüklenelim. Yüklenme resonans teli kopacak. Resonans telimizin wattı 1600 wattlık resonans teli. Evet. Aulong, Emon. Ama bu Aulong değil, Lavon. Lav oldu. Resonans telini biraz daha kızartalım. Altına kül tabağı, porselen mermer kül tablası koydum ki masa yanmasın. Yoksa tutuşacağız buralarda. 4 ohm yükte yarın da olmazsa ampermetreyi bağlayayım. Size 220'den asıldığım amperi göstereyim. Direkt 220'den çektiğimiz amperi bir bakın bakalım nasıl. Bu kanalın bir tanesi 220'yi bayağı bir çökertiyor. 3,5 kW'lık bir trafoyla. Yazlık hoparlörlere acıyor. Aynı zamanda soba niyetine de kullanabilirsiniz. Çok güzel de sıcak veriyor. Evet. Videoyu çekmek aklıma yeni geldi. Ben sabahtan beri kızartıyorum bu restoranlarını. Şu parçayı bir değiştirelim. Evet. Ama biraz daha ısalım hatta bence. Şu anda 6400'ün çektiği kadar bir amper çekiyoruz. Şöyle volümü bir sonladığım zaman
Kopacak tel. Başka çaresi kalmadı. Bayağı ciddi. Evet. Hatta isterseniz bu kanalı bir de kabinde dinleyelim. Kabinimizi takıyoruz. Aynı kanala. Kabinin neticesi patlak çıktı tabi. Kabinde gerçek dandirik bir kabin. Adi kabinlerden.